Ti nkanja ni turaburire tugithira tugita na mbere kuburetera nteto iria ikwithira igikarika gituone kia borithi kia Kabachi Police Post kana center ya CID iria ithira igichunkuna mantu ja maramari na mantu ja criminal. Riu guti nkanja nyuma ya DCIO Nabanga kwithira akiruta mukana kiri antu bara bakwithira bakikamata antu bara ukwirikana ni Ethiopians na antu bara bangi bakuma Eritrea. Itikani nani muthenya wa igoro baragwete antu nkuruki ya 21 kana 21 bara barethirwe bagikinyithua koti. Indi kuu na kanya mbere ntuku mathaa 24 yatathira, ni bagwete bangi nabo 12, bonthe bakethirwa bagikinya antu nkuruki ya 30. Na untu buu ni bwikirite kieba, untu buu biashara iji ya ukamata antu kuma Mutuati na kubaendia ntere cia Nairobi. Na ara gukwirika kinya ngari iria iratumirikirite kubakamata ni irikite gwikirwa mpine. Haiko hapa? Na araraugire no mwanka akathingata sheria na agatigira untu buu bukafunzo kiri antu baria bangi bakurita biashara ya ukamata antu bakibaenderia Nairobi na batikumenya naria bagwita bauma Nairobi. Na nkuruki na berite guti nkanja biashara iria ndege ni gwatho agatigira ikuthira ndene ya Igembe North. Mimi kwa majina naitwa Calvin Abanga, DCIO, Igembe North. Katika ile uhusiano mwema na ile kazi tulifanya juzi, imefanya wananchi wako na confidence na polisi wale wako hapa, na sasa information zinazidi kukuja kuhusu aliens, na sasa hata saa hii as we are talking, tulipata habari tena tukiwa kwa ofisi, wengine walionekana area hii ya Mtwati, na tumeweza kushika tena wengine sita. Kuma kambine ya borithi ya Kabati, mbita Ruben Manyara.